Nas pakcik ke tomat je. Oh, cabai nak makan dua kali kan. Ya. Ya, weh nana. Hujung-hujung je nana kan. Okey. Makan kita. Kita tunggu di simpangnya, oke. Simpang 4 Metro. Oke ya. Simpang 4-nya. Sepertinya teman kita udah nyampe nih, Pak geng. Pak Cik udah jemput. Panjang nih, Cik. Udah ini aja. Oke. Lanjut. Let's go. Gak banyak bawa li ya. Alah lah. Kamu debu tengoknya, pernah turun di jalan. Oke, geng, kita lagi siap-siap. Ini alat-alatnya lagi dikumpulkan. Memakai kendaraan becak, lalu nanti kita jalan kaki. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong. Sampai 3,5. Feel I don't belong, tell my best to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it is. Kita lagi siap-siap untuk mempersiapkan berangkat menuju ke spot menggunakan bot TS. Anggota lebih kurang sekitar 6 yang berangkat. Ini lagi mempersiapkan alat. Selanjutnya kita langsung berangkat ke lokasi. Oke. Oke, geng, kita lagi persiapan untuk ikat jig. Pakcik lagi mempersiapkan alatnya nih, geng. Ini agak gelap karena lantaran melawan cahaya matahari ya. Oke, baru terang ya kan. Berapa gram, Ji? 150 gram. Oke, 150.
depan kita badai Pak geng. Nah, ini hujan deras ya. Ini ada kapal besar, kapal tongkang. Sebelah kanan juga ada nih. Nah, jadi kita di tengah-tengah nih menuju Karangrubik. Oke Pak geng, strike. Nampak medang oh? Kan maksudnya matangkak Minta dia Pak geng, minta dia ya. Ayah. Ayo. Ajar. Iya. Ajar. Terus. Oh, putus. Putus. Tunggu ada lagi tuh. Gagal meneng, gagal. Ulang lagi. Yang strike lagi kita. Nih kanan nih. Nah. Besar ya. Nah. Ada anak-anaknya ini. Ini lagi strike juga. Iya. Udah dekat. Yuk. Jangan sampai putus lagi. Nah, lihat kemari bang. Pawang udah siap 5 seruntangan ya. Nah, ini mantap nih. Up. Hati-hati. Ya. Tapi ini saya yakin nih. Putus lagi. Putus lagi. Oh, cewa berat. Yang kesekian kalinya. Oke. Asa apa kita? Hah? Asam pade. Asam pade. Ikan hasil mancing, Bang. Ya, masih hidup. Wih. Nenas. Ngapa gua sih? Oh, this tail nyalau mah. Lagi nenas ya. Ambil di depan. Kita ambil ya. Sama sarot lagi kan. Depan ada ikan semangka kan. Semangka. Enggak tahu apa nama kan. Lagi makan ya? Asam pedas. Asam pedas. Restoran Thailand, enak Thailand. Jangan win. Nenas win ni. Oh, mau win semangka. Nas. Pak Cik, ke tomat je. Oh, cabenya mantap je, Bro. Sorry lah. Ya. Ya, weh nenas. Ujung-ujung je nenas dah, boy. Bere. Makan dulu kita. Okey. Strike Pak Cik. Kak Cik. Cik apa ni Cik? Cik predator. Kacau. Jiti. Oh, jangan. Buang ori.
Bersalut dia. Alhamdulillah. Ni strike. Ini jangan. Baby jangan. Baby jangan. Okey. Kocok je. Dah, lepas. Ayo, ulang. Lekang. Lekang. Lekang Ji, apa tu? Itu udah sumbing dia tu. Ya. Pakcik strike lagi. Ikan apa tu, Cik? Jangan lagi. Jangan lagi, Cik. Widih. Jangan lagi, Mamen. Tak. Weish. Pak mari ya. Strike. Cangah muda Baby cangah ni. Okey je. Okey. Strike lagi Pak Cik. Ikan apa ini? Timpi Ji. Okey. Jadilah. Happy doktor. Jadi. Boleh lah, biar aja. Ada dua. Biar penuh satu gerobak apa? Ada 200 ekor itu jadi pulang dulu dah. Ya. Sudah sampai lokasi. Alat-alat mancing. Mawin. Mawin ikan agam ya? Ikan agam tadi Mawin. Bagus ya ikan ini. Bagus. Pakcik gagal lah. Baru mana lagi? Biasa dapat monster aja. Mana bagus. Matang kali persiapannya bang. Kurang berpihak kita. Iya, Om Bas. Oke. Ini hasilnya. Mari. Gimana hasilnya bang? Kurang memuaskan. Coba lagi berarti ya. Coba lagi. Ini dia nih hasilnya. Hujan ya. Hasilnya nih. Oke. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems. Try to